Borpothar PWD Road Division angkang lapen lakhaing korapli Diopani MAC constituency angkang along National Highway thongke prasirkep Japralangso ahithi pen Rongagora anparta Timung an kacheleng PMGSY PWD surihini raing korahini lapen surihini raing korake thom askim kaselam ponatawar patangte pedet siasai ington ko Kedamtang surihini ra ingkorahini aningkan phaikuni ni phai troxiarni Bokajan MLA Dr. Numal Mumin, EM Mukut Mahanta, MAC Sangpi Kadom Terang Pilapen MAC Sorbon Kumar Telenga Tumpen, Akimi PWD Atovar Kesalam Ponchi Aphan, AS 12472, PMA SY Kadukavi kilometers pli Tokbor EC Paiweajak, Kiding kasemar Ponchi Aphan, Guti Kep Atangka Panong Ponsi Long E Somponlo. Bontalangik Tha Bangso Towar. Bangso towar kasemar ponji aphan non an ningkan hini nang pleng kai kai lo bonta towara bangki kilometer isian bak asai claim ponamat patangte detsi ington koklu non ke la kaselam tang atovar anta ka hingno thu pen towar arong ke oiroi pen anpar ki ajata avilo bangso jokra datum towar chilang no daklu pusi birta longpon lasi Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Mumin, Diopani EM Mukut Mahanta, Lapen Diopani MAC, Sorbon Kumar Telenga, Tumla Soputak Sodak Pen RD Piponra, Towarabang, Patang Pipon, Daprang Asonte, Mesenji Pusi, Pachini Pontu. Athera Datumke, Mithang Jongjungale, Lapen, Thetan Ahormu Asonle, Kacho Hankali, Radatumke Kedam Kevang Atovar Mesen, Anle, Our Saikilong Anta, Ninging Samrinti. Athemonit koson kopi apor hutsi kisung ke phojilone lake chichini ne lasi ajo phelo kacheleng kedam kewang abangke towar mesenangji pusi kachuningri padopontu Bokajan penanan terang Karbing Long Life